Ay ayuda el gobierno local reforma el vida del mga drug pushers y users ken voluntariamente rindi na autoridad. Según con el alcalde María Isabel Climaco, puede ayuda con el mga surrenderies el gobierno local por medio del livelihood program o manda kanila man rehab. Tiene según 2 millones de peso fondo el gobierno local entendido para na campaña contra droga prohibido. Y parte de este ay usa para asistir con el mga surrenderies. The city government, through Dr. Agbulos, is preparing together with the PDEA as well as the crime lab, el police, el mecanismo donde puede kanila man assess those that need to be rehabilitated in a rehabilitation center, but we will also be seeking the assistance of CSWDO and the test da donde puede kita dale livelihood opportunities kanila. En conexión con este, esperanza man issue el alcalde un ejecutivo orden para el creación del Task Force Nuevo Vida. Este grupo amo el quien ay man address con el mga asunto tiene que hacer con el mga surrenderies. Y habla pa el alcalde kay ta prepara ahora el gobierno local mga mekanismo antes puede man avail el mga surrenderies con el asistencia del gobierno local. Tiene según cuántos mga guidelines que debe implementar antes puede considerar con el mga tarindi como mga drug surrenderies. It's a task force on new life, new opportunity. Because we already foresaw this, ya ka naton ki PNP quiere man partner with the city government. With the trend of those that are voluntarily submitting themselves for surrendering, there is another track legally. When you surrender, just don't say, "I'm a drug addict, I'm a drug pusher, I want to surrender." Then what? There is a legal track allá donde tiene siguro sila waiver, si Dr. Rodel is saying, you really have to come up with a waiver and then tiene cosa mga kondisyones allá. Aquí na siyudad de Zamboanga, tiene más de miles mga surrenderies, mga drug personalities estaba na diferentes mga baryo. Este desde implementa el autoridad con el Oplan Tokhang, un programa del presidente Rodrigo Duterte contra droga prohibido. Mientras tanto, y habla también el City Health Officer Dr. Rodelin Agbulos kay tiene fondo al Departamento de Salud para construir un rehabilitation center na Mindanao Sanitarium Hospital allí na Paso Bolong. Marifita Tamayo, Dateline Zamboanga.